Eza bangaza yetse kulina. Mwirane. Tabwera kuno. Mutantha uzene? Eya. Ndijani chifukwa chani mundita na modelomo? Taupezeni ndikufuna ndiko kufusafuso basi. Mainiro khala ndikaulemuka. Ndijani kodi? Ndiwozelezeka. Ndiyeno iweyo wabwera kuti lalaine kudzanga na mkazi sichoncho. Tionani, ine ndilibe nthawi ya zonsezi ndonyamuka ine. Taupeze. Changu chachi chimene chimbale wanga ukudziwa ife. Taimirira umenewa, vula shati yako. Tavula shati yako. Tiyeko, tavula shati yako. Vula shati yako. Boma. Ndi sabato zako izi, Boma. Chifukwa chani uzikutira tupira ngati chonchi? Ndikulengera chikhalidwe cha gogo wanga. Mkatimo simukutentha. Taona kali, palibe kanthu usadandaule ndiona ndanayo nthawi ina ndikupita. Ukutsimikiza uli muno bwino, sunavale kali kwasayi. Boma listika. Nyamara amene ali muno bwino. Mwinene ndingopanga style yanga ya magobo. Mwirane. Tabwera kuno. Tabwera kuno, ndichani chili manja makocho. Chakudya changa. Tapereka chakudya chopo mpano. Boma listika. Uli bwanji ino? Boma, chachitika nchani nkhope yako? Mtsikana wafere mpano chabwereraso? Kali. Sikuti ndi iyeyo ayi. Taona. Ndi anthu ena ake, sindiwadziwa nkomwene chiyambire nayi. Anangoyamba kundiopseza ine muzinda unowu. Muzinda omwino kumangokopseza ngati choncho? Boma. Ukutsimikiza zokuti sunapange zowalanda chibwezi chawo ayi? Ayi, taona kali. Sinapange kali kwasene kwaiwowa. Anangoyamba kundimenya popanda chifukwa ayi. Taona, ndikuganiza kuti anthu ameneyo ndi zigawenga. Zigawenga? Muzinda omwe uno? Ayi, sizigawenga ayi. Ndi madobadoba amisewu. Iweyo sumadziwa amisewu. Ndi madobadoba amisewu Boma omwe amayesera kukopseza iweyo. Ukudziwa kumene ali undolowe kuti ndikankhulane nawo. Kali ayi. Ndikuona kali limene siganizo labwino ayi. Uli ndi mantha? Ndipita kukakumana nawo munsewumo. Ukudziwa mzinda umene ukuzindikiridwa ndi mzinda. Tete zipita, osati uzingopanga ngati iweyo. Tete zipita ndipo ndikupulumutsa iweyo. Tete zipita, kalanga Boma. Ndizokuti ndamenewo. Anthu amenewo? Ndi anthu amisewu chabeka, Ungondiyang'anira ndipo phunzire. Limene ndi phunziro la m'mizinda. Class in session. Mbuzi. Kalajede. Pepani bwana, pepani. Ai. Boma. Kali, suna nduze kuti anthu amene ajali ndikampukuto kankaleka zimene zali. Kali ndinatero. Koma iwe umanena zokuti ndiwe profesa wa misewu. Taona Boma. Sitingathe kungokhala pasi ayi, sitingathe.
Kali, kuni kwedi feti kuyenda. Komano tili bwino. Boma. Tandipase foni yako. Foni yanga? Tandipase foni yako. Tigugule mine tingapangire mgwirizano ndovutitsa. Lamulo loyamba. Imirirani pa iwowo. Ayi, silingapange zimenezo ayi. Ayi, zimenezo zovuta. Taona namba 2 yo. Chabwino. Ndi zimenezi. Ndiyeno tikufuna kuti niyo mukagwiritse ntchito msinkhu wanuwo kwa upyeze iwowo. Mukoza kukamenya makofi. Kofi limodzi. Ngakhale awiri amene. Limodzi kwa Yosefe. Ndiyeno ndingapeze kuti amenewo. Sali kutali kuchokera panopa. Ndipo kunapo. Anthu amene osagwira ntchito ina iliyonse amangokhala pa benchi ya NFA. Opanda tsogolo losachuka. Ndiye ndikuyena kuwapatsa zimenezo. Ayi, koma mukangopanga zokuti akamve ululu momwe ife mwa njira imene ndikumveranso ululu. Mukalole kuti akadziwe kuti ifenso tili ndi wina wake. Chabwino. Njira ndi imeneyi. Tizipita ndikakuonetse. Ndikubwera pambuyo pako. Kali, akupitadi. Wagwira. Akuyenda kuthana nawo amenewo. Mbale wanga uli bwanji weyo? Zili ngati use ndi mbava. Hey, ndipo tinga ndalama zathu. Ndiye tipange bwanji tsopano. Silivomereza. Taona, tikuyenda kubwezera. Sili kusamala kuti tipanga motani ayi. Kali. Ndizichani zomwe kuyankhula zobwezerazi. Iwe ndi komando kapena lambo. Taona boma. Tikuzokwanisa zimenezi. Tili ndi mphamvu. Tikudziwa tikuzokwanisa zimenezi. Muleka atenge ndalamazo komano anthu amene wawa silingakhululukire naye. Akondeleredwa panopa. Tipanga zobwezerazo nafe. Tizipita. Akondeleredwa panopa. Boma, ndizokuti sitikuwaona lero lyayi. Ukutsimikiza tiaona? Kali. Taone. Tabwerani kuno. Osadandaula kaizi. Ndikutumizira ndi malo ndeticheza nthawi ina mwalimu. Ubeze. Chabwino. Tsiku labwino bwana. Ife ndisikawenga. Muli bwanji bwana? Ndijani chili chombocho. Chakudya chopangidwa pakhomo. Zili bwino. Tipatseni mutuloti tsimikize. Ayi, ndi nyama yathu yokayo motili nayo tsiku la lero. Ndiwoserezeka. Zanga tandipatse china chake. Apatsa ndeno sangathe ku tiye tizipita. Taimani. Hey, boma, abandera. Tabwerani kuno. Abana. Tatengani. Jombo. Chokani malo ano. Chabwino bwana. Changu. Hey, Kali. Chinthu ichi chagwira ntchito. Ubeze, tiyeko. Eya, ndiwe amene unandichapa makofi. Nthawi zonse pamakhala nthawi ya malipiro.
kali basi zili bwino tiyeli zipita boma taona ine sina kulisidwa ayi toona kofi imene anandipasa munthu ameneyo kundipangisa kuti ubongo wanga ugwedere ndinachita ngakhale kuiwala dzina langa mwachidule ndinayiwala zakuti ndine mfumu kali ndikumvetsetsa komano tufunika tinyamuke boma ndole ndingompasa chimodzi chokha basi chimodzi chochokera mu mtima mwa ine chimodzi chabwino panga choncho anthu opusa bwanji mupanga chani pamenepo hey kali mukangosuntha tataya daga kuloki tachitika nchani wapanga chani kwasi zatu sindinapange kali kwa safe ayi abana ndikoza fotokoza abana nkhani ndiyo kuti pomwe mabwela uko boma tawa hey boma taimani hey dataine Waxy, the new voice.